Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Naik, naik ke puncak gunung, enak, enak sekali. Kiri kanan, kuraba-raba, kagak ada cemara. Kiri kanan, kuraba-raba, kagak ada cemara. Ntar dulu dah, Ing. Kayaknya ada yang gue lupa ya. Bibir lo kali wer ketinggalan. Wah, kakak. Apa otak lu wer yang ketinggalan? Apaan ya? Astagfirullahaladzim. Kayaknya gue ketinggalan, Ing. Lah, iya ya. Kagak ikut-ikut dah gua. Mampus dah lu wer. Disemut bibir lu. Iyalah, hanya begitu banyak di puncak, Mang. Begitu-begitu juga, Meng. Emak gua. Iyalah, mampus dah gue nih. Pulang-pulang diteblagin. Bodoh anjak bodoh, doer ajak nyoer, bodoh bodoh bodoh. Lah, boleh gak ya? Ada Bang Kadir. Boleh gak ngapain lagi nangis di sini? Enggak, gue nggak nangis. Masa wanita setegar gue nangis? Nggak banget ya. Terus tadi ngapain? Gue lagi olahraga bibir, jadi harus banyak bergerak bibir gue, biar sehat, kuat dan berisi. Biar kalau cipokan tarikannya kenceng. Iya, ngomong-ngomong, Bang Kadir mau kemana? Mau ke material beli semen, Pak. Jangan panggil empok dong, kedengerannya gak enak di kuping. Panggil aja Besti. Kalau mau lebih akrab lagi, panggil aja Beb. Bisa aja leha. Ya udah, gue ke material dulu ya. Ya udah Bang, hati-hati di jalan. Kalau jatuh, ntar leha siap bangunin. Bodoh-bodoh, doer, ajak bodoh, doer, ajak nyawer. Mang, kira-kira ngapa ya? Kayaknya jodoh gua kok jauh banget ya. Asal deket sama cewek, ada aja masalahnya. Ujung-ujungnya putus, ujung-ujungnya jomblo lagi. Namanya juga hidup, Li. Jodoh itu kan rezeki juga. Jadi kalau belum rezeki, berarti belum jodoh. Tapi kok lu kayaknya gampang banget ya dapetin cewek. Padahal kan gantengan gua sama lu. Muka boleh gantengan lu, Li. Tapi kalau soal bikin nyaman cewek, gua lebih unggul dari lu. Intinya mah bikin cewek nyaman, Li. Ganteng mah bonus. Jangan-jangan lu pakai pelet ya, Mang? Hah? Coba katakan sekali lagi. Lu pakai pelet kali ya, Mang? Wah, Li, kok lu tahu? Udah gua duga itu mah. Dari awal udah curiga gua, Mang. Masa bini lu demen banget sama lu? Ternyata ada udang di balik bakwan. Jangan kenceng-kenceng, Li. Ntar ada orang yang denger. Parah lu, Mang. Pakai pelet. Yang penting kan cinta gue tulus, Li. Bukan cuma buat main-main doang. Tetep aja kagak boleh, Mang. Pakai pelet-peletan. Gue lagi iseng-iseng doang, Li. Nyoba. Beneran demen dia. Ya udah gue lanjutin. Tapi boleh dong, Mang. Iseng-iseng. Ya, dia mulai tertarik. Iyalah, iseng-iseng. Kali aja, kali. Namanya kali kan panjang, Mang. Lu beneran mau nyoba? Boleh, Mang. Emang di mana, Mang? Mamang gua, Li. Bisa orang Cirebon. Yaudah, besok minggu kita ke sono. Gua sih ayo-ayo aja. Tapi ceweknya siapa yang mau lu pelet? Iya. Besok gua cari dah yang rada botohan. Li, kenal banget yang boto-boto lu ya? Beli, Bang, beli, Bang. Beli, Bang, beli, Bang. Ada yang beli no, Mang. Layanin, Mang. Oke, siap. Sampai juga akhirnya. Dah, gua kepikirannya gua aja ini, Ing. Udah, jangan dipikirin, Wer. Paling terpulang lu digulung. Entar kalau lu digulung emaknya lu, saya bantuin, Mang. Bantuin ngapain, Meng? Bantuin gulungin sih. Sesuai bener lu, Meng. Bisa-bisa di blacklist gua dari penerima harta warisan. Lah, saya siap gantiin Mang Doer sebagai penerima warisan. Hi. Kagak mau mampus apa lu? Udah nanti saya yang rayu ibunya Nadoer. Wah, ini baru gua demen. Terima kasih, Bos. Ya udah kalau begitu saya masuk duluan ya. Mau istirahat. Siap, Bos. Iya, kira-kira besok siapa aja yang mau ikut naik ke gunung? Ika, Caca, Bila, ngikut kagak? Kayaknya enggak, Bang. Saya takut naik gunung. Kan ada abang yang jagain Gunung Caca. Kek. Ih, apaan sih, Bang? Gunung yang ini mah nggak boleh didaki kalau belum halal. Dah, besok dah abang halalin gunungnya. Kek. Kalau Ika ikut nggak? Enggak, Bang. Ika nemenin Caca aja di sini. Kalau Bila? Ikut dong. Gue juga pengen ngerasain naik gunung. Emang Bila belum pernah naik gunung? Masa yang punya gunung naik gunung? Lu gimana sih, Ing? Wah, tek. Sini, saya naikin gunungnya Po Bella. Ih. Sini, gue bejek burung lo. Ih, wow. Mau dong dibejek-bejek. Apaan sih lo, Meng? Malu-maluin aja lo. Daripada elu, Mang. Malu tapi mau. Ya udah, kalau gitu kita istirahat dulu dah. Besok pagi kita berangkat. Gue sekamar sama Caca, boleh kagak, Ing? Enak aja, gak mau ah. Bibir moa, kita liburan bukan kumpul kebo. Lu mau pulang-pulang Caca berbadan dua? Gua kan nanya doang, Ing. Kalau saya baru boleh ya, Mang. Saya kan masih kecil, Mang. Masih polos. Badan doang lu kecil, Meng. Pikiran lu mah udah kotor. Wah. Udah pokoknya cewek sama cewek, laki sama laki. Parah lu, Ing. Masa suka sama sesama jenis? Sesat lu ya? Maksud gue tidur nyawer. Ya, gue teblak dulu. Bilang dong. Yaudah yuk, istirahat. Wer, kesonoan lah. Burung lu nempel ke bool gue nih. Yelah, Ok. Kagak sengaja, Ok. Parah lu, Wer. Cimeng aja, no. Jangan nodain saya, Mang. Jangan. Saya masih suci, Mang. Wah. Bodoh ke puncak, bodoh. Bodoh ajak bodoh. Bodoh. Awas lu, Wer. Gue pecat lu jadi anak. Bodoh ke puncak, bodoh. Bodoh ajak bodoh. Ini bener kan, Li? Lah, bener, Mang. Udah berangkat. Lah, ntar dulu, Li. Gue masih belum percaya ini kalau lu pengen melet. Iyalah, masa lu bisa? Gua kagak bisa. Udah pokoknya, ayo kita ke Cirebon, ke tempat saudara lu, Mang. Ya udah deh, ayo. Tapi jangan macem-macem lu, Li, sama ilmu pelet. Macem-macem apa? Ntar bini gue lagi lu pelet. Mata lu bengkak. Kagak bakal mau gua kalau cewek bekas lu, Mang. Ya ilah, cewek mah mau bekas kek, baru kek. Emang lubangnya sama, itu juga. Kecuali lubangnya ada di pundak tuh, baru dah gua heran. Yaudah, ayo ah, ngomong mulu lu. OTW. Gimana? Udah pada siap belum naik gunung? Peralatan udah gue siapin nih. Tenda, obat-obatan, panci, dandang, bakul, sama anuan itu. Apaan sih ya? Iya, langsung. Busuk dah, segala dandang sama langsung dibawa. Anu aja sekalian kukusan nasi. Mang, kagak bisa siang-siangan apa, Mang? Masih dingin banget, Mang. Wah gini. Meng, mau pagi mau siang mah, kalau di gunung sama aja medet, dingin-dingin juga. Tapi ada yang anget, Meng. Wah, boleh tuh, Mang, yang anget-anget. Nih, sini, buruan nih. Katanya mau yang anget-anget lo. Gogah, itu mah anget kagak, yang ada pingsan gue seminggu. Itu juga kalau kagak dibangunin. Wah, Doer mana ini, Ing? Lagi mandi dia. Iya, keburu ganti tahun kalau nungguin dia mandi mah. Belum berak, belum menghayal, belum nyanyi. Wer, buruan Wer. Tar dulu, nanggung ini, udah di ujung. Apa gue bilang? Udah ya ngopi dulu biar melek mata. Ih, pada niat gak sih? Kalau enggak, bilang dari awal. Sabar, Bel, sabar. Wer, pokoknya kalau 5 menit lu belum kelar, pik gue tinggal udah ini. Buset, iya Ing. Ini udah kelar gua. Kagak mandi lagi dah gua. Lama banget lu lagian, kayak wadon. Udah siap semua berarti ya? Uk, lu bawa kamera Uk, buat dokumentasi. Gue pemandu jalan sama Bella. Emang lu tahu Ing rutenya? Duer, klik-klik begini, gue sering mendaki gunung, lewati lembah. Sungai mengalir indah ke samudra. Bersama teman berpetualang. Iyalah, ngapa jadi nyanyi Ninja Hatari lu? Udah pokoknya lu ikutin gua aja, Wer. Ya udah ya. Meng, lu buat tas ya, buat kita gelar tenda di sono. Buset, lu yang bener lah, Mang. Tas gede-gede banget, masa saya yang bawa ini? Yang ada ntar saya gelinding, Mang, kalau udah di atas. Udah tenang, ada dua di belakang lu. Tahu lu, Meng. Ingat, Meng, di sini yang muda lu doang. Jadi lu kudu hormat sama yang tuaan. Wah. Bentar lu deh, kok kayak ada bau-bau ee sih? Anu kali, bawa kabel kebakar. Wah, ngaku lu, Wer. Cebok berapa gayung lu tadi? Awah, lagian gue disuruh buru-buru aja. Ya udah sekenanya gue cebok. Parah lu, Mang. Udah, ceboknya ntar aja di sono pakai daun gunung, Mang. Enak dingin. Udah ya, keburu kalah sama matahari kita. Ayo, sebelum kita berangkat, mari kita berdoa untuk keselamatan kita dari jalan sampai pulang. Semoga diberi kelancaran. Al-Fatihah. Ini, Mang, tempatnya. Yo, serem ya tempatnya. Ah, biasa aja. Assalamualaikum. Permisi. Iya, Nora. Nih ada belnya nih. Pencet nih. Buset, karena gua sarang tahun tanah kali. Waduh, pintunya kebuka sendiri, Mang. Iya, ilah, Li. Udah apa jangan nyora banget. Udah ya masuk. Bener-bener sakti ya. Ayo udah. Wah, ada apa keponakan? Bini lu udah sadar? Buset, kagak, Mang. Ini saya bawa teman saya. Katanya sih mau melet. Wah, gampang kalau melet mah. Iket aja lehernya di pohon sengon, ntar juga melet. Buset, Mang, emang di Cirebon bahasa pohon juga, Mang? Iya, sebenarnya dia mamang ipar, Li. Dia mah aslinya Bekasi. Berhubung agak laku di Bekasi, jadi pindah ke Cirebon. Pantas kenal pohon sengon. Ini saya manggilnya apa ya kira-kira? Mbah apa mamang juga? Wah, panggil aja saya Om. Mbah lah. Wah iya. Tong, lu mau meles apa emang? Perawan, janda, apa bini orang? Wah, Perawan lah. Perawan kan, Li? Ingat, Li, kalau bini orang ada hukumnya, Li. Iya, gua tahu. Takut banget gua pelet bini lu. Saya mau melet perawan, Om. Mbah. Wah, tahu aja lu, yang seret-seret enak. Wah, ya udah, sebutkan nama lengkapnya dan tanggal lahirnya. Ya, saya kenal nama panggilannya doang, Mbah. Tanggal lahirnya juga kagak tahu. Tapi saya punya fotonya. Bisa kan? Wah, buancil itu mah. Coba mana fotonya? Nih, Mbah. Wah, dasar bocah cabul. Cewek lagi jemur pakaian, kena juga di foto. Wah, yaudah, gue cek dulu di kocok benggolo gua. Oke, siap. Siapa sih? Penasaran gua. Buset, itu mah gua kenal. Tahu aja lu yang pulang-pulang. Kalau Ika, gua juga doyan, Li. Ya, gua beliin positif nih. Buset. Waduh. Nah lu, tumben waduh. Biasanya tawa dulu sebelum ngomong, Mbah. Ada apa, Mbah, kira-kira? Ada yang tidak beres. Ing, bentar dulu, Ing. Gue mau kencing ini. Iyalah, tahan aja, Up. Dit lagi sampai pos 1. Kalau gue tahan jadi penyakit, Wer. Lu mau kalau gue sakit? Ntar kalau gue mati, gue medin lu ya. Buset, masih hidup aja. Udah serem, apalagi udah jadi medi lu, Up. Iya udah, Mang. Kencing di celana aja, biar anget. Celana lu aja sini, gue kencingin, Meng. Udah jangan ribut. Ya udah sambil nungguin kau kencing, kita istirahat dulu dah. Udah, cepetan, kita tungguin. Oke, siap. Tungguin ya. Tuh, Datu, numpang kencing ya. Numpang. Sialan itu manusia. Kencing kagak permisi lagi. Abis dia rambut gua basah. Kagak tahu kali rambut gua kagak boleh kena air. Dia udah numpang-numpang tadi. Lu nya aja budak, makanya punya kuping gedean dikit kayak gua. Belagu amat lu, mentang-mentang kuping lu gede. Udah ya kita balas dendam sama itu manusia. Kagak senang gua dinodain pakai air kencing. Biasanya juga lu minum air kencing, oh. Wah. Itu kan dulu lagi masih kecil. Emang pernah kecil juga lo? Wah. Udah cepetan, ngomong mulu lo. Lah, mana yang lain, Meng? Udah jalan duluan, Mang. Mang, gantian ke, Mang. Ya ilah, udah masing-masing tugasnya, Meng. Udah nikmatin aja. Iya, keburu patah ini mah pundak saya. Tolong, tolong. Mang, ada suara orang minta tolong, Mang. Iya, gue juga denger. Masalahnya kita kudu gabung dulu, Meng, sama yang lain. Udah yuk, jalan lagi. Waduh, gawat. Gawat kenapa, Mbah? Ngomong-ngomong, ada referensi cewek lain kagak selain dia? Lah, emang apa, Mbah? Udah, cewek lain aja. Lah, ntar dulu, Mbah. Kasih tahu dulu alasannya. Yakin lu mau tahu alasannya? Iyalah, percuma saya jauh-jauh kemari kalau nggak bisa dapetin dia. Lah, jarak mah kagak jadi masalah kalau emang lu demen, Tong. Karena cinta itu perjuangan. Lah, terus ngapa saya disuruh melek cewek lain ayo? Jadi begini, Tong, alasannya. Ini cewek cakepnya melebihi kapasitas muka lu, Tong. Udah gitu, kalau nanti lu paksain buat melek dia, yang ada lu bisa gila, brother. Waduh, kok bisa, Mbah? Gila ngapa emang? Kalau gue lihat dari kocok benggolo gua, nih ya, ini cewek kagak cocok sama lu, Tong. Ibarat ikan hias, lu cuma ikan sapu-sapu yang nempel di akuarium. Gak. Buset, parah amat, Li. Jadi kagak bisa dipelet, Mbah? Bisa-bisa aja sih, cuman aja gua kasihan sama ceweknya. Gak. Buset. Emang kagak bisa diusahain apa, Mang? Kan udah gue bilang, bisa-bisa aja kalau gue paksain melet itu cewek. Tapi yang ada, temen lu jadi korban, Kem. Masa abis dapet cewek, temen lu jadi gila? Waduh, lu mau gila, Li? Gua, terus gimana nih, Mbak, jadinya? Ya udah, kalau emang kagak ada cewek lain, nih gue kasih referensi. Nih, Saripah, umur 29, anak 1, mahar 2 juta. Nih lagi nih, Marbuah, umur 34, anak 2, mahar 1,5 juta. Nah, ini nih yang paling murah. Namanya Ijem, umur 48, anaknya 1, tapi udah bisa manggul beras sekarung, mahar gope. Kagak ada yang cocok semua itu. Yang mudahan kagak ada apa? Perawan ada kali, Mang. Perawan mah banyak, Kem. Tapi temen lu sanggup kagak sama maharnya? Berapa maharnya? 50 juta sanggup. Buset, cewek apaan itu? 50 juta? Nih gua kasih tahu fotonya nih. Tuh. Buset. Ini mah cewek yang ceboknya kagak pakai air, Mbah, tapi tisu kering. Terus kalau berak kagak mau nongkrong dah. Gue saranin jangan deh, Li. Cewek model begitu mah ngademnya di mall, Li. Kalau diajak ke kebun masuk angin dah. Kan ada harga, ada kualitas, Bos. Gimana? Jadi nggak? Kualitas kentut. Cewek nyusahin yang begitu mah. Aduh, Mang. Jadinya orang kemari mau melit malah ditawarin cewek lain kayak dioyo. Gue jadi inget lagi karaoke disuruh milih Elsie. Udah, Mang, balik aja, Mang. Udah insecure gua. Kalau mau balik kudu bayar uang izin masuk dulu, Li. Biar kita aman pulangnya. Buset ya, berapa bayarnya? Gope, Li. Gope udah bersih itu. Udah termasuk uang nanya-nanya. Ampun seribu ampun gua. Di bang nanya-nanya doang, bayar. Nih, bayar nih. Nih, Mang. 200-nya jatah calo ya. Ya udah, ajak yang banyak temen lu, Kem. Kemari. Siap, Mang. Lumayan buat bayar Bang Mekar. Mang, ngaso dulu ke, Mang. Udah gua pegel banget ini, Mang. Sabar, Meng. Bentar lagi juga kita nyampe di pos pertama. Berapa menit lagi, Mang Ing? Kira-kira? Perkiraan gue sih 30 menit, Ok. Buset. Batang, Mang. Pundak saya. Enggak kok, enggak sampai 30 menit. Tapi 1 jam deh kayaknya. Mampus dah mengkauk. Sabar, Meng. Ntar gue jagain di depan. Mata lu kagak lihat kali jalannya nanjak. Masa gue gelindingnya ke depan apa? Udah, jalanin aja, Meng. Kagak berasa kalau lu nikmatin mah. Gimana mau nikmatin sih, Mang? Kalau pundak udah kayak digelendotin anak badak. Apes amat ya. Gua rasa gara-gara buangin bini gue nih, gue jadi kualat. Mama. Alhamdulillah sampai juga. Subhanallah, indah banget, Meng. Bodoh amat ah. Hihi, ambek. Ambil gambar, Uk. Bagaimana ngambilnya, koplak? Lah itu pakai kamera, meded. Bodoh maksud lu. Wah. Maaf, salpok gua sama pemandangannya. Alasan aja lu. Udah ini fotoin gua sama Bella. Di, apaan sih? Gue punya iPhone ya, jadi bisa foto sendiri. Mampus lu, Ing. Kek, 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 kek. Meng, ayo Meng, foto Meng. Kagak mau. Udah pak yuk, norak banget lu. Udah yuk, kita foto rame-rame semua. Siapa yang motoin kalau semua? Sini gue yang fotoin. Ing, kira-kira tempat buat kita ngecamp berapa jam lagi? Kayaknya sih masih 5-6 jam lagi. Baru juga sampai pos 1, Er. Buset, masih tangi berarti ya? Gue udah capek banget, Ing. Iyalah, apalagi gua, Mang, yang bawa tas segede gaban. Bisa-bisanya lu ngomong begitu, Mang Kauk. Ngeluh mulu lu, Meng. Udah ntar di pos 2 gantian gue yang bawa sini. Pakai entar, sekarang aja nih, Mang. Udah, debat mulu lu berdua. Ya udah ngasih dulu bentaran sini sambil ngisi tenaga kita. Ing, ngomong-ngomong tadi pas gua lu tinggal kencing, gua dengar suara orang minta tolong, Ing. Nah, yang gua takutin ada binatang buas, Ing, di sini. Lah, apa hubungannya orang minta tolong sama binatang buas, meded? Kagak paham lu mah. Jelasin, Meng. Maksud Mang Kauk, takut ada orang lagi diterkam macan, Mang, di sini. Iyalah, kalau ada macan atau singa, kasih aja cimeng, kelar urusan. Kek, kek, kek. Ya udah, kasih saya aja. Dasaran tumbal ini saya. Parah lu, Wer. Wah. Punten, A. Masih lama ya sampai ke puncaknya? Masih, Pok. Ya kurang lebih 5-6 jam perjalanan. Waduh, masih lama ya. Ya udah, makasih ya, A. Ayo, A, duluan ya. Iya, Neng Gelis, hati-hati di jalan, sayang. Ijo deh kalau lihat cewek cantik. Namanya orang nanya, Biel. Masa gue diem aja ya? Semua cowok emang sama aja. Bulan amat itu cewek ya, kayak beras pandan wangi. Mata cewekan banget lu, Mang Kauk. Kagak boleh ngeliat cewek cakep dikit, udah gundam aja. Lah, normal gue meded. Wah. Gimana sih, Mang? Dukun lu kurang canggih, Mang. Masa mau melet cewek cakep kagak bisa? Buat apa punya ilmu pelet kalau kagak bisa buat melet cewek cakep? Suruh jadi tukang parkir aja tuh, Mang, dukun lu. Jangan asal bicara aja lu, Li. Ntar kalau dia dengar bisa gawat. Awah, dia di sono, kita di sini. Masa denger dia? Namanya dukun kan sakti, Li. Emang mau lu disantet pakai paku bumi? Iyalah, melet cewek aja kagak bisa. Pakai sosokan mau nyantet gua pakai paku bumi. Itu mah bukan dukun sakti, Mang, tapi dukun sakit. Namanya juga usaha, Li. Kadang-kadang ada yang gagal, Li. Tapi kadang-kadang juga ada yang berhasil. Kebanyakan gagalnya kalau sama lu, Mang. Udah, gua ngantuk mau tidur. Anterin gue balik, Li. Udah jalan aja lu, deket banget minta anterin. Oh, guan banget lu. Bodoh, anterin bodoh. Bodoh amat dah. Li, kumis boleh tipis, tapi harapan harus sebel, Li. Jangan tawa lu, setan. Kagak lucu tawa lu. Udah belum istirahat ah? Kalau udah, ayo lanjut lagi. Ntar dulu lah, Mang. Dengkul saya sekelan ini, Mang. Ayo dah, keburu malam. Iya udah ya. Mendaki gunung, lewati lembah, sungai mengalir indah ke samudra. Buset, terusin lah, Meng. Au ah. Semangat dong, biar kagak berasa, Meng. Jangan ngomong mulu, lu. Gua kemplang lu pala lu. Gua lagi nahan-nahan nih. Nahan apaan tuh? Nahan berak ya? Wah. Kagak berasa kan? Udah di pos 2. Mata lu kagak berasa. Lu enak kagak bawa keril. Kagak lihat lu, tas gede banget gua bawa-bawa ini. Buset dah, marah amat, Bir. Wah, ini baru pembela kebenaran dan keadilan. Akhirnya ada yang di pihak saya juga. Hidup Bang Doer. Ayo, Mang, gue belain, Mang. Diem lu. Pokoknya gua gak mau tahu. Oh, gantian bawa nih. Lah, terus saya gimana ini? Lah, gua mau oke-oke aja, Ing. Udah Meng, daripada duer ngamuk, mau lu dijadiin empan singa. Ma, pulang Ma. Kagak boleh ngomong pulang, Meng, kalau belum sampai. Pamali koplak. Yang bener lu, Mang. Iya, kagak percaya. Udah minta maaf, Meng, sama pohon-pohon yang ada di sini, buruan. Maaf ya pohon, cuman kagak sengaja. Maaf ya pohon, cuman kagak tahu. Sumpah dah. Wah. Ecek-ecek gue kalah-kalahin, sayur cecek gue paroin. Wah. Parah banget Bang Kauk. Ma. Ih, parah. Orang udah serius juga, malah dibohongin. Ya udah, sini aku yang bawa kerilnya. Jangan Bil, udah biarin gua aja yang bawa. Lagian nanggung Bil, ke pos 3, paling 20 menit lagi. Ya udah sini gue yang bawa. Jangan caper deh. Udah nggak apa-apa gue yang bawa. Jangan Pok, cewek mah kagak boleh cewek capek Pok di gunung. Udah biarin dah, saya ngalah. Mang Toing aja yang bawa. Buset dah, lu yang ngalah ngapa gue yang bawa jadinya? Mana jiwa laki-laki sejati lu, Mang? Iya udah ya. Aduh, Mang, kaki saya kagak kuat, Mang. Dah, lama banget lu, Meng. Lama mata lu 3 sama tompel. Lu enak baru ngerasain bawa tas. Lah, gua dari tadi, Mang. Iya udah iya. Ya udah ngasuh dulu, Ing. Tuh, baru bawa tas udah minta ngasuh. Lagi nanggung, Uk. Dikit lagi juga sampai ke pos 3. Emang berapa menit lagi, Ing? Nyampe ke pos 3? 20 menitan sih kayaknya. Ya, masih kayaknya. Gua kirain udah pasti 20 menit. Kaki gua juga udah mulai pegel ini. Ya udah begini aja dah. Berhubung tenaga gua masih 45%, gua jalan duluan dah ke pos 3. Ntar gua diriin tenda di sono sama Bila, bagaimana? Mau lah itu mah. Jangan Bel, jangan mau. Toing kan 1000 akal kalau sama cewek, Bel. Gak bakalan bisa dia macem-macemin gue. Ya udah demi kebaikan bersama, gak apa-apa gue duluan sama Toing ke pos 3. Gimana, Wer? Ya udah, yang penting kasih tanda di tendanya, biar kagak salah tenda gua. Wah, iya ya. Uk, pinjam sempak lu, Uk. Buat tanda, Uk. Buset, kagak. Gue bawa sempak cuma 2 doang ini. Ini aja belum gue ganti 3 hari. Ya udah ntar gue kasih tanda sarung gue dah. Ayo Bel, berangkat. Mang Luer. Ngapa? Minjem hotspotnya, Mang. Saya kangen sama bini saya, Mang. Meng. Udah simpen dulu kangen lu. Sinyal gue aja hilang dari HP. Dia gerimis lagi. Lah. Nambah gede, Uk. Iya, Toing sama Bella gimana? Ya. Lah, kok hujan? Bagaimana ini, Bel? Ya, malahan gak ada tempat berteduh lagi. Kita diriin tenda di sini aja dah, sementara kali ya. Ya udah deh, soalnya gue takut baju gue basah semua di tas. Ya udah, gue terap dulu dah. Awet ini hujan kayaknya. Iya, kenapa, Mang? Hujan-hujan Tuhan. Ngapa lu jadi protes sih? Gue juga tahu itu mah. Masalahnya kita kelamaan nyusul Toing ini meded. Udah, tenang aja lu berdua. Gue punya jurus berhenti hujan nih. Ilok apa? Kagak percaya sekali gue mah. Udah jangan banyak bacot lu, Meng. Lihat ini perbuatan gue. Penter, penter. Nenek-nenek berakam meper. Puh, berhenti. Berhenti kagak? Nambah deres iya. Lah, iya. Wah. Bocah lama amat ya. Ilok nyasar ini. Enggak lah. Kan kita diriin tenda nggak jauh dari mereka. Bel, kok muka lu pucet sih? Lu sakit, Bel? Ah, enggak kok, biasa aja. Oh iya, udah dikasih tanda belum tenda kita? Udah gua kasih kain sarung di depan. Lu bener nggak apa-apa, Bel? Enggak kok, cuma dingin aja ini gara-gara kehujanan. Ya udah, lu istirahat aja, biar gue yang jagain. Ya udah, gue mau rebahan bentar ya. Oh iya, Caca sama Ika nggak ikut naik gunung? Enggak Om, saya nggak berani naik gunung. Kalau ada apa-apa kan ada pacar kamu yang jagain. Lagi nggak pengen aja naik gunung. Oh iya, kalau Ika udah punya pacar? Belum Om. Udah lama putus sama pacar saya. Loh, cewek secantik kamu kok nggak punya pacar? Berarti sama dong kayak saya, udah lama ditinggal istri. Emang Om nggak mau nikah lagi? Kan masih muda. Pengen sih nikah, tapi belum nemu yang cocok. Nih si Ika cocok sama Om. Enak aja, masa gue sama Om-Om? Lagian Om udah anggap kalian seperti adik Om sendiri. Mau minum nggak? Buat angetin badan. Saya udah ngantuk Om, mau tidur. Gue tidur duluan ya Kak. Ya udah, Ika temenin Om minum ya. Iya Om. Ya udah kalau gitu Om ambil minumannya dulu. Akhirnya berhenti juga hujannya, Om. Apa gue bilang berhenti kan hujan ah. Manjur juga kan mantra gua. Wah. Ayo dah, kita nyusul Toing. Mang, tungguin saya ya. Saya kencing dulu bentaran. Iyalah, udah ntar aja kencingnya, Meng. Iyalah, Mang. Ntar jadi penyakit kalau ditahan-tahan. Kalau saya sakit, gimana yo? Tinggal dikuburin. Wah. Parah lu, Mang. Ya udah petang sono. Tungguin ya, Mang. Awas aja kalau ditinggal. Gua tinggal ntar. Iyalah, tega amat, Mang. Kalau ditinggal, saya ancam pokoknya. Ya udah cepetan, ngomong mulu lu. Tungguin ya. Tolong, tolong. Wah, ada suara orang minta tolong, Uk. Lah, kayak suara Toing ya? Ayo, Uk, kita samperin. Lah, mana ini? Mang Duan sama Mang Kauk. Mang Duan, Mang Kauk. Tuh kan, saya ditinggal. Yaelah, parah banget dah. Kagak setia kawan banget. Mang Duan, Mang Kauk. Mang Doher, Mang Kauk. Ada kemana sih ya arahnya? Tunang-tunang nyari untung biar menang. Samsi-samsi nyari pisang yang berisi. 1, 2, 3 ketapak adem. Semoga aja bener jalannya. Bismillah. Ing, Toing. Wah, Doher tuh kayaknya. Toing. Lu kagak ngapa, Ing? Lah kagak. Bisa? Tadi lu teriak minta tolong. Lah, siapa yang teriak-teriak? Gue dari tadi di dalam tenda sama Bella. Lah, terus tadi suara siapa yang minta tolong? Lah, udah. Gue juga gak tahu. Suaranya mirip sama lu, Ing. Perasaan lu doang kali. Beneran, Ing? Kuping gua kan masih bisa mendengar jeritan dan tadisan dengan jelas. Gua kira lu digigit macan. Kalau digigit macan, ntar gua gigit balik macannya. Wah. Udah, intinya gua nggak ngapa-ngapa. Iya. Cimeng mana? Lah, iya. Cimeng mana ya? Astaga Dragon. Tadi dia kan lagi kencing, Uk. Parah banget lu dah. Orang ditinggal. Habis ya, panik gua dengar suara Toing minta tolong. Ntar juga dia nyampe ke sini. Ya udah, sementara kita tungguin Cimeng dah di tenda. Dah, perasaan ini tempat yang tadi juga ya. Iyalah, lagi saya ditinggal. Mang Kauk, Mang Doer. Lah, kesini lagi ya. Aduh, gimana sini ya? Ya Allah, selamatkan saya ya Allah. Arahkan saya ke jalan menuju kebenaran ya Allah. Amin. Iya, kok tempat yang tadi juga ya? Aduh, gimana ini saya? Mang Kauk, Mang Doer. Tolong, tolong. Nya, Baba, tolong. Nya, Baba, tolongin Cimengnya. Mang Kauk, Mang Doer. Yaelah, bagaimana ini saya ya? Mama, maafin ayah ya, Ma. Ayah nyesel udah bohongin Mama. Yaelah, suara apaan itu ya? Kagak salah lagi nih, Mah. Suara macan bin Maung. Yaelah, makin dekat lagi. Meong, meong. Ampun macan, daging saya pahit. Agak enak dimakan. Mang Kauk, Mang Doer, tolong, tolong. Lama amat Cimeng ya? Jangan-jangan dibawa setan keder lagi, Wer. Iyalah, mana ada setan yang mau bawa Cimeng. Udah kecil, jelek, bawa amis lagi. Kek. Lu sih parah banget, orang ditinggal. Kagak setia ben banget lu, Er. Kau tuh yang ninggal gua. Gua mah ngikutin kau. Lah, lu yang punya ide buat ninggal Cimeng. Udah jangan main salah-salahan. Mendingan lu cari, Wer, Cimeng dia. Gua sama kau nungguin di sini. Iyalah, iseng-iseng sendiri. Kalau gua dimakan macan gimana? Macan juga kagak doyan sama lu, Wer. Ngeliat bibir lu juga takut macan. Wah, kek, kek, kek. Lu aja uk sono yang nyari. Gua di sini, Wer, jagain Bella. Kan ada Toing. Justru gue jagain Bella dari Toing. Ntar kalau Toing ngilap kan ada gue yang nahan Toing. Iyalah, alasan aja lu. Udah cari Cimeng, Mer. Lu mau Cimeng apa-apa? Iya udah ya. Tapi kalau gua nggak balik-balik, lu cari gua ya, Ing. Takutnya gue hilang juga. Jadi mencari-carian ya? Ya udah ntar gue cari kalau lu nggak balik-balik. Lu cepetan sono cari Cimeng. Iya udah ya. Kak, kita pindah ke kamar yuk. Udah malam. Iya, Om. Dingin, dingin. Lu nggak apa-apa, Bel? Dingin, Bang. Dingin. Dah, bagaimana ini, Uk? Kagak salah lagi dah ini. Bella kena tipe, Ing. Tipe apaan, Uk? Itu yang kedinginan. Hipo kali. Iya, itu maksud gua. Terus bagaimana ini? Dingin, Bang. Dingin. Tahan, Bel, tahan. Setahu gua kalau kedinginan dipeluk, Ing, biar anget. Dingin, Bang. Dingin. Iya, tahan, Bel, tahan. Uk, lu cari bantuan, Uk. Dingin, Cari Bang. bantuan kemana? Dingin. Ini kan di hutan, Ing. Udah cari bantuan kemana kayak cepetan. Bella udah kedinginan ini. Cepetan, Uk. Iya, Ing. Tahan ya, Bel. Ada gue di sini. Lu pasti aman. Dingin, Bang. Dingin. Dah, bagaimana nih ya? Dingin, Bang. Gue belum Dingin. pengalaman lagi sama yang beginian. Udah pokoknya lu tenang aja, Bel. Kau lagi nyari bantuan. Lu pasti aman di sini sama gua. Uk, cepetan, Uk. Dia, di mana Cimeng? Kagak ada ya. Meng, Cimeng, di mana lu, Meng? Meng, saya di sini, Mang. Dia, ngapain lu di situ? Gua cari-cari lu dari tadi. Udah yuk kita sama Toing. Mang, tolongin saya, Mang. Udah yuk kita sama Toing. Astaga Dragon, Allahumma laka sumtu, wa bika amantu. Setan, setan Cimeng. Mang Doe, tungguin saya, Mang. Ya ilah, cari pertolongan kemana ini gua ya? Di hutan mana ada dokter? Dah, ono orang apa-apaan ya? Kayak orang tapi kayak bukan orang. Kayak bukan orang tapi kayak orang. Orang kali ya? Gua samperin dulu dah. Tuh kan bener orang. Ki, permisi Ki. Ki, bisa bantu teman saya nggak Ki? Dia kedinginan. Kali Aki bisa menghangatkan. Di mana teman kamu sekarang? Di tenda Ki. Ayo cepetan Ki. Ayo. Iyalah, kesini lagi aja ya. Ampun deh saya. Ya Allah, lindungilah saya dari goda-godaan setan terkutuk. Saya pasrah ya Allah. Udah Li, jangan sedih aja. Siapa tahu jodoh lu baru dilahirin. Yaelah, masa jodoh gua bocah apa, Mang? Ya ilah, umur kan hanya angka, Li. Jodoh mah gak mandang umur. Jodoh emang gak mandang umur, tapi mandang kumis, Mang. Kik. Iya juga ya. Udah, intinya tetap tersenyum, kawan. Walaupun sepi gelisah, tetap harus tersenyum. Ingat kata pepatah Tionghoa, Seng xia li ya hong, wa seng sa ma yong. Tersenyumlah dimanapun kita berada. Gila gua kalau senyum mulu, Mang. Gila boleh, Li, tapi stres jangan. Lu yang stres, Mang. Jadinya curhat sama lu bukannya waras, jadi tambah gila gua. Dia. Udah, mending kita ngopi hitam dulu, kawan. Biar hati senang, pikiran tenang. Udah beli kopinya sono. Oke, siap, bosku. Udah sono, katanya mau beli kopi. Duitnya belum, bosku. Yaelah, gua juga ya. Masa anak buah nraktir bos? Kagak ada lah bosku. Yang ada bos nraktir anak buah. Dia, yaudah nih. Nah, kalau begini kan jadi enak gua. Yaudah, tungguin ya. Dia, begini amat ya. Jodoh gua rasanya jauh banget. Perasaan gua kagak jelek-jelek banget ya. Kumis gua juga lumayan ngangenin. Pada buta kali ya, cewek-cewek. Bang, dingin bang. Tahan ya Bel, lawan Bel, lawan. Bella nggak kuat bang. Lu pasti kuat Bel, sabar ya. Sedikit lagi kau balik bawa pertolongan. Dingin bang. Tahan ya Bel. Yaelah, lama amat ya kau. Nah, lu nomor siapa ini? Mang, ini nomor siapa ya? WA gua. Lah, tahu dah. Emang WA gimana, Li? Mat malam, jangan lupa bobo. Jangan-jangan ada yang diem-dieman elu, Li. Ih, lo apa, Mang? Siapa ya kira-kira? Yang jelas orang yang kenal sama elu, Li. Ya juga ya. Coba gua balas. Iya, mat malam juga. BTW, ini siapa ya? Kok tahu nomor abang? Jubaida namanya, Mang. Tapi Jubaida siapa ya? Perasaan kagak ada yang namanya Jubaida di sini. Siapa tahu orang luar. Kalau enggak langganan somai, Li. Coba gua tanya dia, orang mana? Kalau boleh tahu, Jubaida tinggal di mana ya? Buset dah, di Wates, Mang. Hebat amat lu, Li, punya penggemar ampe ke Wates. Apa ini jodoh gue ya, Mang? Bisa jadi, Li. Jodoh kan datangnya dari mana aja, Li. Dah, jadi nervous gua. Baru ini ada yang ngefans sama gua. Sejelek-jeleknya cowok, pasti ada aja cewek yang demen, Li. Maksud lu, gua jelek gitu? Lu yang ngomong ya, bukan gua. Biasa kunci kuda. Coba gua telepon. Wah, kok masuknya ke lu, Mang? Makan tuh Jubaida. Sialan banget gua dikerjain. Pokoknya gaji gua potong besok. Ya, dia ngambek. Bercanda, Li. Jangan serius-serius banget hidup, ntar cepet tua lo. Bodo amat. Zubaida, Zubaida. Bel, Bella, bangun Bel, Bel, Bella. Ing, Toing, gua dapat bantuan nih. Alhamdulillah. Ki, tolong teman saya Ki. Teman saya kedinginan Ki. Cepetan Ki. Baiklah, saya akan menolong. Kalian tunggu saja di luar. Iya Ki. Kayaknya sih orang sakti nih, Ing. Bajunya aja serba putih. Emang kalau baju putih sakti? Kalau di film-film gitu, Ing. Yang baju putih jagona. Nah, kalau baju hitam musuhnya. Kebanyakan nonton Angling Dharma lu. Mau baju hitam kek, putih kek, yang penting Bella bisa sembuh dah. Waduh, Bella, Ing. Jangan-jangan macam-macam tuh aki-aki. Ayo kita masuk, Uk. Lu ngapa-ngapa, Bel? Alhamdulillah bang, udah mendingan. Tadi ada aki-aki pakai baju putih, pegang pala Bella. Terus dia hilang. Hilangnya kemana, Bel? Gua kan di luar sama kau. Nggak tahu bang, tiba-tiba hilang. Jangan-jangan itu bukan orang, Ing. Bisa jadi, Uk. Emang tadi siapa bang? Kagak. Udah yang penting lu udah sembuh. Cie, ada yang panik nih. Ngapa sih lu? Yang lain kemana bang? Doer lagi nyari Cimeng. Kayaknya Cimeng kesasar. Tapi tenang aja, Doer pasti nemuin Cimeng. Kita tungguin di sini aja dah. Mah, maafin ayah ya mah. Kalau ayah kagak ada umur, ayah nyesel udah bohongin mama. Ayah udah lelah dengan semua ini. Iya, Lah, Dong Kohar. Udah, mimpi apa kagak ini ya? Dong Kohar ngapain? Ayo ya, jangan di sini, banyak setannya. Ayo ikut Dede. Lah, itu suara cimeng, Uk. Bukan Ing, itu suara harimau. Yailah, muka lu kayak harimau. Dong Kohar. Dong Kohar. Lu ngapa, Meng? Dong Kohar, Mang. Yailah, anak lu udah tenang, Meng, di alam sono. Tadi dia yang nunjukin saya jalan sampai ke sini, Mang. Untung ada anak saya, jadi saya bisa keluar dari lingkaran setan. Saya udah lelah, Mang, dibikin kayak drama setan. Maaf ya, Meng. Gue panik soalnya dengar suara Toing minta tolong. Udah, yang penting lu udah balik sekarang. Terus, Doer mana? Lah, udah. Saya nggak nemuin, Mang. Ya ilah, Cimeng balik, Doer hilang. Kagak kelar-kelar dah ini urusan. Udah, Ok, lu cari Doer gitu dah. Ya ilah, ntar gue hilang juga, Ing. Kalau lu yang hilang mah kagak apa-apa, Ok. Kagak rugi-rugi banget. Buset dah, tega amat lu, Ing. Udah yuk cari bareng-bareng, biar kalau hilang bareng-bareng juga. Saya mau istirahat, Mang. Saya lelah. Ya udah, lu temenin Bila di tenda. Gua sama Kau nyari Doer. Yaudah, Mang. Lumayan, ada yang anget-anget. Jangan macem-macem lo sama Bila, Meng. Kalau macem-macem, gue jadi umpan macan lo. Tapi kalau Belanya yang minta peluk gimana? Masa rezeki saya tolak ayo. Dosa, Mang. Bila juga agak mau dipeluk sama korekan kuping. Udah lu jagain Bila, gue nyari Doer dulu. Iya, Mang. Ayo, Ok. Nya, tolongin Doernya. Ampun setan Cimeng, ampun. Tolong, Mang. Tolong. Ampun, Meng, jangan ganggu gua, Meng. Iyalah, makin deket lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Pergi lu setan. Tolong saya, Mang. Ya, dia kagak pergi juga. Nawaitu gusla liropil hadasil akbari pardolilai ta'ala. Pergi lu. Tolong, Mang. Ya ilah, nya. Dah, perasaan gua kagak enak aja, ngapa ya? Perasaan gua doang kali ya. Bete amat ya, sendirian di rumah. Gara-gara Doer ini, gua ditinggal ke puncak. Besok gua kawin lagi dah, biar ada yang nemenin. Gua liat TikTok dulu dah. Kali aja ada yang ngegip singa botak. Pok, lu kagak kedinginan apa? Kagak, Meng. Gua udah lebih anget nih. Saya kedinginan nih, Pok, gara-gara kesasar. Terus kenapa? Iya kagak apa-apa, saya nanya aja, Pok. Kagak peka banget dia. Kagak diselimut lagi ya, buat ngangetin saya. Kalau mau anget, kencing aja di celana. Hihihi. Kagak sekalian berak di celana. Wanita emang semua sama aja, kagak ada yang peka. Wer, Doer. Bibir, hacile makibau. Coba lu endus, Uk, baunya Doer. Dikata gua anjing pelacak kali. Lu kan mirip-mirip anjing pelacak, Uk. Jangan-jangan udah dimakan harimau, Ing. Harimau mah makannya daging, Uk, bukan ban bekas. Wah, iya juga ya. Ayo deh cari lagi. Bir, Doer. Bibir bengkak. Di mana kau? Lah, ono Doer Ing lagi tiduran. Lah, iya ono. Buset dah, dia malah enakan-enakan tiduran. Ayo bangunin, Uk. Wer, Doer, bangun Wer. Bir, bangun Bir. Dah bibir, tidur apa pingsan ini dia ya? Tenang aja udah, gua kasih aroma semerbak ini. Kalau dia nggak bangun, berarti innalillahi dia. Maksud lu bagaimana, Uk? Udah, lu liatin aja nih. Buset dah, itu mah bau bool, Uk. Lu mau nyobain wanginya, Ing? Wah, kakak. Gua gamatan gua. Mendingan gua terjun dari jurang daripada nyium bau bool lu. Wah, kakak. Udah, jangan berisik. Wer, bangun Wer. Buset dah, bau apaan ini? Sampai masuk ke paru-paru gua. Bangun kan? Berguna juga bau lu, Uk. Tahan lu, habis megang apa, Nuk? Baunya sangit banget. Itu angin alami, Wer, dari bool gua. Wah, najis gua. Bisa agak makan sebulan ini gua. Habisnya lu kagak bangun-bangun. Bibir, Lu ngapa disuruh nyari cimeng malah tiduran di sini lu? Di mana kesetiakawanan lu? Siapa yang tiduran? Gue dikejar-kejar setan cimeng, Ing. Terus gue pingsan. Cimeng jadi orang aja serem, apalagi jadi setan ya. Kagak kebayang dah gua seremnya Cimeng. Makanya gue pingsan, Uk. Ada yang kagak beres ini mah. Kayaknya ada yang kagak beres ini, Ing. Tadi kan gua mau begitu, Uk. Ya udah kalau gitu kita balik ke tenda yuk. Gendong gue, Ing. Lemes banget gue ini. Ayo gue gendong, ntar gue jatuhin ke jurang lu. Laki kok lemah. Udah jalan sendiri ayo. Au ah, gendong gue, Uk. Ayo, Er. Ini baru teman gua. Tapi ntar kalau ada macan gua kasih macan lo ya, biar dimakan. Wah. Sama aja lu berdua. Udah ya cepetan, keburu Cimeng macem-macem ono sama Bella. Lu kan tahu, Cimeng orangnya doang kecil, tapi nafsunya gede kayak Darsa. Ayo dah. Kak, Ika, pada kemana Ika? Sama Om Kobra? Habis minum kok nggak diberesin lagi? Kak, Ika. Kak, Ika. Astaga Ika. Kok lu bisa tidur di sini, Kak? Nggak tahu, Cak. Gue nggak sadar semalam. Jangan bilang kalau lu semalam tidur sama Om Kobra. Gue nggak sadar, Cak. Yang gue inget, kok kebanyakan minum. Terus gue tidur di ruang tamu. Gue juga nggak tahu kalau tiba-tiba ada di sini. Kan udah gue bilang, nggak usah minum-minum lagi. Terus ini darahnya siapa? Jangan-jangan Bos Kobra. Udah, sekarang lo mandi dulu. Nanti kita bicarain lagi. Kalau gitu gue nyari Om Kobra dulu. Iya, Cak. Ya ampun, jangan-jangan bener Om Kobra semalam macem-macem sama gue. Kalau sampai beneran, gimana ini? Bisa mampus gue sama orang tua gue. Parah banget Mang Roar. Saya digrepe-grepe lagi tidur. Emang saya cowok murahan apa? Gua gak tahu, Meng. Semalam tangan gua gatel. Yang gua garuk tangan lu. Sama, Meng. Gua juga dipegang-pegang dada gua sama Doer. Parah lu, Er. Semalam gua mau nyari selimut, Uk. Kagak sengaja kepegang dada lu. Pantesan lu kagak kawin, Wer. Ternyata doyannya sama laki lu. Enak aja lu. Gua masih normal, Ing. Lu kagak digrepe-grepe kan sama Doer, Bel? Enggak kok, Bang. Aman. Kalau Doer macem-macem, bilang aja sama gua. Ntar gua gulung bibirnya. Emang bibir gua tiker apa? Terus gimana ini, Mang? Lanjut nggak naik ke puncak? Saya udah lelah banget, Mang. Udah kita balik aja yuk. Oh, Ming, baru timbang diajak setan keder udah nyerah. Lu kagak ngerasain sih, Mang. Perasaan gua juga kagak enak aja dari tadi. Kayak ada yang ganjel gitu. Kalau gua sih terserah Bel aja deh. Gimana, Bel? Iya, Bang. Kayaknya kita balik aja deh. Perasaan gue juga udah gak enak. Ya udah, kita balik aja, Mang. Percuma kalau kita nikmatin keindahan puncak dengan perasaan kagak enak, bagaikan makan nasi tanpa nasi, Mang. Ya udah kalau gitu, kita siap-siap dah buat balik. Pokoknya jangan ada yang ngilang lagi. Saya nahan kencing aja dah. Kalau saya kencing, ntar ditinggal lagi. Om semalam ngapain sama Ika? Kok pagi-pagi Ika tidur di kamar Om? Kejadiannya begitu cepat, Cak. Om juga nggak sadar apa yang Om lakuin ke Ika. Karena Om terpengaruh minuman. Om sungguh menyesal, Cak. Berarti bener semalam Om tidur sama Ika? Iya, Cak. Om sangat-sangat menyesal udah merenggut keperawanan Ika. Astagfirullah. Pokoknya kalau sampai Ika kenapa-kenapa, Om harus tanggung jawab. Om siap bertanggung jawab kalau sampai Ika hamil. Pasti mamanya Ika marah besar sama gua. Ya ampun, gimana ini? Udah, biar Om aja yang bicara sama mamanya Ika nanti. Ini hanya kecelakaan akibat pengaruh minuman. Om siap bertanggung jawab. Istirahat dulu ya, kaki gue lemes banget. Dit lagi sampai, Po, di Pila. Ntar keburu malam bisa gawat lagi. Iya, Bel. Paling 3 jam lagi sampai Pila. Tapi kaki gue udah lemes, nggak bisa jalan. Udah gini aja deh, Wer. Gua nemenin Bella dah istirahat di sini. Lu bertiga jalan aja duluan. Lu tahu kan, Wer, jalan balik? Tahu, Ing. Tapi gak ngapa. Lu berdua di sini. Iya, Mang. Ntar kalau ada setan lewat gimana? Gue ngerinya lu kasut sama setan, Ing. Ntar lu ngapa-ngapain Bella lagi. Kagak ada sejarahnya, gua kasut sama setan, Uk. Yang ada setan kasut sama gua. Iya juga ya. Mang Toeng kan setan dari segala setan. Setan dia po dia dulu mah. Yaudah, kita bertiga duluan ya. Tapi jangan lama-lama lu, ntar keburu malam. Udah tenang aja, aman pokoknya. Yaudah yuk, kita jalan. Maaf ya Bang Toing, jadi ngerepotin terus. Kalau yang repotin Mila mah, abang siap direpotin tiap hari mah. Gimana kalau abang gendong aja sampai villa? Soalnya keburu malam ini ntar. Emang kuat Bang? Badan gua kan berat. Seberat-beratnya badan lo, masih beratan beban hidup gua, Bel. Jadi udah biasa gua sama yang berat-berat. Ya udah Bang, kalau maksa mah. Ya udah ya gua gendong. Kenapa gue nyaman ya kalau dekat sama dia? Rasanya jadi ratu kalau sama dia. Apakah ini yang dinamakan cinta yang tumbuh dengan sendirinya? Alhamdulillah, sampai juga di villa. Ngapa lu nangis, Meng? Saya sedih, Mang, kalau inget Tong Kohar. Kalau nggak ada dia, mungkin saya masih di bawah setan keder, Mang. Udah doain aja, biar Tong Kohar tenang di sono, Meng. Sungguh anak yang berbakti kepada orang tuanya. Sayang banget Tong Kohar umurnya pendek ya. Udah jangan nangis, Meng. Makin lu nangis, makin sedih dia di sono. Ya ilah, cengeng banget lu, kayak wadon, Meng. Biji saya diinjak, Mang Doer. Sorry, Meng, sorry. Pecah ada biji saya ini. Kalau pecah kan susah nyari gantinya, Mang. Di Tanah Abang banyak, Meng, biji gituan. Wah. Udah yuk kita mandi dulu sambil nungguin Toing. Ayo dah. Mandiin saya, Mang. Ayo gue mandiin, Meng. Abis itu gue kuburin ya. Kak. Emang saya mayat apa? Tega banget lu, Mang. Lagian udah berbulu masih minta mandiin aja. Udah yuk, bibir gue udah gerah ini. Ayo dah. Bel, bangun Bel. Iya Bang, udah sampai ya? Belum, masih jauh. Terus kenapa Bang? Kaki gue pegel banget ini. Kita istirahat dulu ya. Iya, gak sadar gue kalau digendong. Ya udah istirahat dulu. Maaf ya, gue tidur. Kita istirahat dulu dah, 5 menit ya. Oh iya Bel, maaf ya, kemarin pas lu kedinginan, gue kagak sengaja meluk lu. Tapi gak ngapa-ngapain kan? Kagak lah, cuma meluk doang, biar lu gak kedinginan. Habisnya gue panik. Iya gak apa-apa Bang, santai aja. Gue juga gak sadar. Udah kawan, mumpung cuma berduaan, kapan lagi nyobain apam di tengah hutan? Jangan Ing, itu hanya kenikmatan sesaat. Ingat Ing, lu belum murim. Jangan dengerin dia kawan, dia sesat. Buset, lu yang sesat, lu kan setan. Gue lebih tahu soal yang beginian. Udah kawan, buka bajunya, buka celananya, belah apamnya. Sulaklah kau setan. Emang lu gak mau ngerasain nikmatnya apam setengah mateng kawan? Rasanya pasti istimewa. Jangan Ing, itu apam haram. Kalau lu mau halalin dulu tuh apam, baru lu bisa merasakan kenikmatan yang sesungguhnya. Lu tahu apa soal apam setengah mateng? Emang lu doang yang tahu? Gue juga tahu, keles. Lah, lu berani sama gua? Emang lu takut sama gua? Maju lu. Lu yang maju sini. Ngapa jadi berantem lu? Siapa yang berantem, Bang? Enggak, itu tadi tikus berantem. Emang ada apa ya? Apam setengah mateng. Ayo Bang, kita jalan lagi, keburu malam nih. Ayo deh. Mau digendong apa jalan aja? Gue udah seger kok, jalan bareng aja. Yaudah yuk. Ada apa ini, Cak? Kita dikumpulin di sini. Mau bagi-bagi THR kali, Mang. Lebaran udah lewat, Meng. Kali gitu, THR buat tahun depan. Ada yang mau diomongin sama Om Kobra? Oh, Ika kemana, Cak? Kagak ngikut kumpul dia? Ika di kamar, Bang. Ntar dia kesini. Ayo, Om. Cepet omongin. Oke, baiklah. Emang mau ngomongin apaan sih, Bos? Kayaknya serius banget. Ini baru saya mau omongin. Kalau ada masalah, Bilang aja bos sama kita biar kita bantuin. Udah diem dulu, Bos Kobra mau ngomong noh. Oke, jadi begini. Apa? Belum, Meng, belum. Ya. Kali udah. Ya udah lanjut dah. Sebelumnya saya minta maaf sama kalian semua. Iya, saya maafin bosku. Diem dulu nggak, Meng? Dah, gue masukin ke botol lu. Emang gue tuyul apa? Makanya diem. Iya maaf bos. Lanjut bos. Jadi begini. Sampai pila juga akhirnya. Pegel juga ya bang. Tapi lebih pegel kalau kita cinta sama dia, terus dia kagak cinta sama kita. Apaan sih? Emang Bang Toing cinta sama siapa? Sama siapa juga boleh. Ayo deh kita masuk. Mau mandi gua. Ya udah ayo. Saya minta maaf ya sama kalian semua. Semua ini karena pengaruh minuman. Jadi saya dan Ika hilap. Saya sudah melakukan gali lubang tutup lubang sama Ika semalam. What? Apa? Naon? Apa? Hah? Bos, jangan mentang-mentang Anda orang kaya, punya duit banyak, terus enaknya aja melecehkan wanita. Lu laki apa banci lu? Bang Toing lepasin. Ika tanggung jawab gua, Cak. Gua ketua panitia di sini. Kalau Ika ngapa-ngapa, gue yang bertanggung jawab. Kok bisa Ika tidur sama Bos Kobra? Lu kemana aja, Cak? Maafkan saya ya, Nak Toing. Saya akan bertanggung jawab kok sepenuhnya. Saya dan Ika melakukan tanpa paksaan. Pokoknya kalau sampai lu nggak tanggung jawab, sampai lubang semut juga, lu gua kejar. Terus Ikanya mana? Di kamar, Ing. Gua gak nanya lu, gua nanya Caca. Iyalah, sama aja, Ing. Diem lu, Bir. Kok bisa, Kak? Ika nggak tahu kalau bakal kayak gini. Lu kan tahu kalau gue suka sama lu, Kak. Masa gue harus sakit hati yang kesekian kalinya? Ika nggak sadar, Bang. Ika udah terpengaruh minuman. Maafin Ika ya, Bang. Ika juga suka sama Bang Toing. Kalau tahu begini, kagak bakal gue ajak liburan. Maafin gue ya, Kak. Menahan tangisku, mencoba mengikhlaskanmu. Kau yang selalu ada di saat ku terluka. Yang sabar ya, Bang. Yang penting Bang Kobra mau bertanggung jawab sepenuhnya. Soal jodoh udah diatur sama Tuhan. Iya, Bel.